why you should watch more horror films. Okay. Do you intend to hurt me with my fear or what? Like you have to be scared to enjoy horror films. Oh, exactly. Yeah, or else why would you watch horror film? See, at least you overcame it. Yeah ทุกคนครับถ้าสมมติเกิดติดตามคำนี้ดีในช่วงนี้จะเห็นว่าเรามีน้องๆมีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาสร้างสีสันสร้างความคึกคักให้กับช่อง KND นะครับน้องๆเหล่านี้ก็เป็นน้องๆเทรนนีในโครงการ KND Talents นั่นเอง7คนที่จะรอว่าใครนะที่จะได้เดบิวต์เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่หรือว่าเป็น Talents คนใหม่ของช่องคำนี้ดีนะครับแต่นอกจากนั้นก็ยังมีน้องอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะว่าไปเป็นโครงการที่มาก่อนด้วยซ้ำไปตอนนี้เป็น Gen 7 แล้วสำหรับ KND Intern นะครับน้องๆฝึกงานเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานช่วยกันทำรายการอยู่เบื้องหลังนะครับในช่วงนี้เรามีการพูดคุยกับน้องๆในกลุ่มนี้ด้วยวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องที่อาจจะขัดแย้งกับหน้าตาอันน่ารักของ บุคคลผู้นี้นะครับที่จริงๆแล้วทำไมบุคลิกอย่างเธอถึงมาเชื่อมโยงกับคำว่าหนังสยองขวัญได้ That's the first thought that came into my mind why horror movies สวัสดีหยีครับ สวัสดีค่ะยียีค่ะ Okay can you introduce yourself to our audience สวัสดีค่ะ My name is Yi and I am Community Intern Gen 7. Anything else I should know about you I love horror films. You love horror films Yes. Really is it the only kind of films that you love or do you like anything else besides horror Yeah, I do love every kind of films, but I feel like horror have this like special effect on the audience. Right And by special effect, I mean like love-hate relationship with fear. Yeah. And I feel like even though like we fear things, we do have things like horror films. We seek fear Yeah, we also. seek fear, yeah. Why do you think that is? It's a form of entertainment, I guess. Like when we're like in this stressful situation, but we know that we're safe. Okay, so in that situation, fear is like another form of entertainment, like you said. Yes. I was thinking about like roller coaster ride, for example, or like haunted house. Yes. You know that if you go in there into the haunted house, you will be scared and you'll be screaming. Or when you're on the roller coaster, you'll be like fear for your life. But like you said, you know that at the end you'll be safe. Yes, Right. hopefully. Hopefully, yeah. So to you, fear works as entertainment, like you said. Yes. มีอะไรอีกบ้างไหมที่นอกจากเรื่องหนังหรือว่า roller coaster หรือว่าบ้านผีสิงที่หยีรู้สึกว่าพอเรากลัวแล้วเรารู้สึกสนุกกับมันได้ Well, there's this like daily life fears, like fear of I don't know losing our jobs or like fear that this episode might not be The as best. good. Yes. So what would that kind of fear affect you, or how is it? I don't know, either entertainment or serve another purpose for you. You think? Yeah, I think at the end, like when we face our fears, at the end, at least we learn more about ourselves. Oh, okay. Yeah. That's such a good point. So, well, I think that is what we're going to be talking about today mainly because you have proposed this idea to me, and well, at first I was kind of like skeptical a little, but once I start listening to you, I think it makes more and more sense. สิ่งที่หยีพูดก็คือว่า why you should watch more horror films ทำไมคนเราถึงควรจะดูหนังสยองขวัญใช่ไหม Is that the word Yes. สยองขวัญให้มากขึ้น So first of all let's define what's horror หนังสยองขวัญคือต้องยังไง Well, according to Cambridge, it says a horror film is a film in which very frightening or unnatural things happen. For example, dead people coming to life and people being murdered. However, I feel like I agree with this. Okay, this is Cambridge, but I feel like the example doesn't really do this genre justice. Okay. Because for me, especially in this like era, I feel like horror films don't always have to be about paranormal stuff. They're horror that are about
fear of other things too. Like for example, there's this movie called Goodnight Mommy, and it's about like these young boys who's suspicious, who suspect if like their mother is their real mother, because she's just been through like a plastic surgery, and there's like bandages all over her face. Okay. So the boys are scared of her, and we're like thinking, we're not sure if like that lady is actually their mother. Oh. And that's a horror, and that's very Okay, so horrifying. not necessarily that horror film have to contain like ghost, or Yes. it doesn't even have to be gory like blood and like people stabbing each other or likeผีตุ้งแช่หรืออะไรต่างๆมันอาจจะไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ ใช่ หยีคิดว่าโดย definition สำหรับหยีแล้วเนี่ยความสยองขวัญมันอาจจะเป็นอะไรที่มันแบบมานิ่งๆแบบนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ It can be, I feel like it can be defined in very different ways that people just can't really define it. Because like when we think of horror films, we think of paranormal stuff like ghosts. Right. But then like there's movie like Ghosts, the movie called Ghosts, that is a romantic movie. Oh, like, yeah. So it's very hard to like explain what horror films actually are. But for me, I feel like horror film do have to have this haunting effect Okay. after like the after. Even when you feeling. finish the film it might haunt you for another 3 days Yes. right that happened to me too หนังบางเรื่องเราเอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะเพราะว่ากลัวไปอีก3 วัน7 วันน่ะใช่ไหม so well the most important element of the horror films is that it has to like haunt you it has to like scare you right but not necessarily in a very noisy way Yes. โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันในแง่ที่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยพิจารณาในการดูหนังสยองขวัญเลยเพราะว่ากลัว so basically you are saying that you should face your fear more through movies right Yes. okay so let's hear your reasons The first reason that I think that we should watch more horror films is that horror films help us learn about ourselves and our society. So how so Well, basically, horror films are supposed to scare us, right? Well, at least the good ones. And I feel yeah มีหนังสยองขวัญบางเรื่องคือแบบนี่สยองแล้วเหรอใช่ไหม okay so good one scare you yeah, Right. yeah, that's their intentions. Right. And if we think about why we fear things, like our basic fear is based on what we don't understand or what we can't control, like death or something like that. For example, the movie Lights Out, the fear of darkness. Right. It's because we cannot see what's in there, so we don't know if there's something in there. There could be like a Very tall, harmful. lanky, yeah a tall, lanky lady staring at you. Yeah. So that's that already gives me the creeps yeah. Right. So that's how the monsters or whatever we are supposed to fear in the movie are created. They're created based on our fear. And so I think it's interesting to think about why we fear them. right Yeah, to learn more about ourselves. Because people don't fear the same things, even though like we exactly fear. Yeah. ใช่ไหมต่อให้สมมุติว่าเป็นชองผีเหมือนกัน เราอาจจะมีผีในคนละแบบที่เรากลัวอยู่ถูกไหมครับ ใช่ อ่า ค่ะ ฮะแล้วมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้สืบเสอบไปว่าเอ๊ะแล้วทำไมเรากลัวผีทรงนี้เป็นพิเศษ หรือว่าทำไมสถานการณ์แบบนี้ถึงทำงานกับความกลัวของเรามากเป็นพิเศษ so that way you learn about yourself ใช่ค่ะ so did it happen to you yeah มันมีหนังเรื่องนึงค่ะคือมันจะมีกลุ่มชนที่ชอบหมาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กลุ่มคนที่ไม่ชอบหมากลัวหมาเลยไม่ใช่แค่ไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ Okay. คือมันจะมีภาพยนตร์เรื่องนึงชื่อแบบคูโจที่ based on แบบ Stephen King Cujo oh god my god the most evil dog ever ใช่ค่ะแต่สำหรับหยีอ่ะคือหยีดูแล้วหยีไม่กลัวเพราะว่า แบบ I saw that Saint Bernard and I was like he's just so cute like too cute to be scared of okay to me so I feel like it's hard to it's a good reason to like to learn about
ourselves, because sometimes what we fear tell us about our backgrounds and like where this fear came from. Right. So I feel like it's interesting to think about it. Because sometimes we already forgotten about like the first time that thing happened to our lives เราอาจจะลืมไปแล้วว่าแมงมุมตัวแรกที่มันทำให้เรากลัวแมงมุมไปตลอดชีวิตเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเวลานั้นหรือบางทีเราก็แค่ลืมไปคิดว่ามันก็เป็นบางสิ่งที่มันก็แค่น่ากลัวแต่จริงๆมันมีอะไรที่อยู่ใน background story นั้นๆใช่ไหม ใช่ and fear so like primal I mean it's humans instinct yes มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่มันดิบมากอ่ะเป็นสัญชาตญาณดิบมากๆแล้วก็เนื่องจากคนเราทุกวันเนี่ยมันมีบอกว่า protective bubbles ในทุกสถานการณ์ทุกอย่างเราก็อาจจะไม่ได้ expose ourselves to any kind of fears because we can always avoid them but if you expose yourself to your fear maybe you can learn a thing or two about yourself right yes if we think about it think about why we fear them right okay แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นที่ว่าเราต้องพยายามไปแก้ไขความกลัวเหล่านั้น What do you think do you think we need to fix our fear I think we should not fix our fear but like we can get used to them okay because I believe that I don't think there's like one way to like get rid of your fear completely right but I think it's a good thing I feel like fear is a good thing because like you said it's like it's engraved in our DNA to stay alive to yeah survive it keeps you alive right yeah it keeps you alive ถ้า so เกิดไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยจะตายง่ายมากเลยนะครับ ใช่ แป๊บเดียวตายแล้วเพราะว่าไม่กลัวความกลัวมันทำให้มนุษย์เราอยู่รอดมาได้ ใช่ค่ะ so I don't think we should get rid of it โอเคแต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยความกลัวมันอาจจะทำให้เขาใช้ชีวิตยากในบางสถานการณ์that kind of fear I would say we might not have to fix or get rid of it like instantly but it's a good thing if you can inspect into your fear more and get to know your fear so you understand yourself more and cope with it yes accordingly I think yes yeah so let's go to reason number 2 why you should watch horror film more reason number 2 is that horror films can help us understand others better similar to number 1 right but like I feel like people don't really talk about their fears like when we get to know someone like when we first know someone we usually talk about what we like what's your favorite color or like what's your favorite likes and dislikes right yeah but we don't really talk about like what do you fear like what are you scared that of would be so weird like if I met you for the first time and I right out asked you this question you would okay do you intend to hurt me with my fear or what so we tend to like stay away from what we fear and Yes. talk about pleasant things yes so you're saying that to get to know someone like really well yeah better yeah we Yeah. can talk about our fears yes for example I have this experience I go watch this movie called The Purge with my mom ooh yeah with your mom with my mom excuse me yeah whose idea was that it was my idea Okay. sorry mom I brought her with me and after that movie for me like The Purge to me personally I feel like that movie wasn't a horror film it was more like a thriller okay but to my mom it must have been something like totally different because after that movie she said what did you just make me watch like it haunted her I guess it must have been like traumatizing and I feel like at that moment I learned that from my mom like she is not scared of paranormal stuff at all like she's like why are you scared of ghosts like they're like us they're it's just dead people but for her like humans are scary to her and the way that people can kill each other without like having compassion is what scares her so to her this is horror
Yes. Like human is the scariest thing on earth. Not ghosts. I can deal with ghosts, but not human, especially in that like situation like in the purge, Purge. right? Oh, จริงนะก็เลยทำให้เราได้ so after the movie you guys must have gotten to talking more Yes. about what you have just watched, right? And that way you make some sort of discovery with your own mom Yes. ซึ่งอยู่กันมาตั้งแต่เกิดแล้วอาจจะเพิ่งเคยเห็นแง่มุมนี้ Yes. That's such a good point though. Yeah. And there's people like my dad Right. who watch horror films and laugh. What? Yeah. Really? Yeah, and that I feel like when we watch horror films, it's not only about the fear that we can talk about. I feel like the way that my dad is not serious about anything Oh, is okay. something new about me too. Like he's not scared about anything. Really? He's like, it's just a movie, nothing Okay. scares him. So what kind of laugh was that? Are you sure that it was a real laugh or he just laughed it off Nervous. because he was scared inside? No. Okay. He was laughing at the character's decisions. He's like, I see. they're so stupid. He was that kind of people. คนแต่ละคนมันจะเห็นของที่ต่างกันในหนังที่ดูต่อให้เป็นเรื่องเดียวกันเนาะ ใช่ค่ะ And I feel like especially for horror films because it creates this like interesting discussion about like because most of the situations in the films are like life and death situations and Right. the decisions are like yeah Yeah. So we get to talk about deeper stuff. yes ใช่ไหม deeper stuff yes พอมันเกิดเรื่องของความกลัวความเป็นความตายเราอาจจะได้บทสนทนาที่มันลึกซึ้งกว่าปกติที่เราคุยกันว่าชอบกินอะไรไม่ชอบสีอะไร ใช่ ใช่ไหม ค่ะ Oh ใช่ okay so yeah I can see your point and I really agree that could be a very interesting pastime or activity between you and someone you want to get to know better yeah like for example your date on like the third or fourth date that could be fun right Yeah. to watch like horror film together yeah อันแรกแบบเดทแรกอาจจะเป็นรอมคอมเนาะ แต่สักเดทสี่อะไปดูหนังเขย่าขวัญด้วยกันไหมสยองขวัญด้วยกัน หรือไปดูเลยตั้งแต่เรื่องแรก จริงเหรอ จะได้พิสูจน์กันไปเลย Would you go on the first date with some guy and ask him to go to a horror film Well, I would do that because I love horror films. Oh, okay. So that I will know if he like the same kind of movie. and As I what do. would be their thoughts about stuff Yes. Okay I think it's a good way to start. ลองดูนะครับ relationship อาจจะเป็นเดทแรกเลยก็ได้ที่จะไปดูหนังสยองขวัญด้วยกัน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับคนตรงหน้าเราให้มากขึ้น Yeah. Okay reason number 3 Reason number 3, horror films can help you cope with stress better. And you might want to consider this if you don't like horror films because it's too scary for Yeah you. it stressed you out and you don't want to be so stressed Yes. and it would haunt you for a week who wants that I mean yeah but you think that could be healthy Yes, and I have proof for this one. Okay Because like when we watch horror film, we go to this fight or flight mode, which our brain prioritizes to stay alive. And so like there's this theory that if you watch something that if you're exposed to some stressful experience, but you're experience it in a safe environment, it can help you cope with your daily stress better. เหมือนกับเป็นแบบฝึกหัด ใช่ เนาะแบบฝึก ค่ะ หัดให้เราคุ้นชินกับความเครียด เพื่อให้เราจัดการมันได้ดีขึ้นหยีบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพราะว่า horror film มันเหมือนเป็นแบบสิ่งที่เขาเรียกว่าแบบ surrogate experience ด้วยที่เป็นแบบว่าเรา experience ความกลัวของคนอื่น แต่ว่าเรา okay. safe surrogate that's a good word อย่างสมมติ surrogate mother ก็คืออุ้มบุญใช่ไหมอุ้มบุญแทนคนอื่น การเป็น surrogate fear was that the word surrogate experience surrogate experience ก็คือเรา basically it's a second hand experience ใช่ like you ค่ะ live or you experience something vicariously through somebody else yes ah and it's a real method though like there's
psychotherapists who actually use this method as a like behavior therapy where they like expose patients with stressors so that they learn like gradually learn to cope with the stress It and kind of anxiety. desensitizes the Yes. stress ทำให้เรารู้สึกไวต่อความเครียดน้อยลงไปทีละหน่อย ใช่ค่ะใช่ Okay, so it's a good exercise if you're facing with many stressful situations in your life. Maybe when you watch more horror films, it would prepare you, like mentally, right? Yes. How to cope with everything else in real life. yes ชอบประเด็นที่หยีพูดว่าเมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่เครียดแต่เรารู้ว่าเราปลอดภัยเพราะว่าเรานั่งอยู่เราไม่ได้ไปอยู่ในเรื่องนี้เรานั่งอยู่หน้าจอ so you're like separated from the thing that is going on the screen right you're Yes. on the couch at your living room at Yes. home so you're safe หรืออย่างสมมติง่ายสุดเป็นรูปธรรมก็คือเหมือนกับตอนที่เราไปเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์แล้วเราได้กรีด แล้วพอลงมาเสร็จปั๊บรู้สึกว่ามัน how would you feel after a roller coaster ride well first of all I'd feel nauseous and then I would feel like I have achieved something oh yes yes when you know that this is your like enemy and you have lived through that yes and that's you're like, achievement yes okay I did it so you feel some sort of like achievement and you also get to scream so emotional release right yes emotional release ก็กรีดแก้กลุ้มอะกรีดแก้เครียด แล้วก็การได้ดูหนังแบบเนี้ยก็จะทำให้เราได้ปลดปล่อยทางอารมณ์เครียดออกไป ใช่ค่ะ It's pretty good Are you convinced yet Okay if you're not let's go to reason number 4 Okay. Reason number 4, and this one might be a little controversial. You should watch horror films basically because it's fun. And some people might be like, Yeah right that's why I prepared scientific explanation for this Oh, one. good Okay, so like I said, like when our body goes to this fight or flight mode, it causes this release of chemicals in our bodies, and two of them are endorphins and dopamine, right which is this feel-good effects we have like when we're happy, and so it might not be for everybody, but this is why some people enjoy watching horror films because to them it releases these like hormones. เราพูดถึงเรื่อง fight or flight mode นิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้หยิบเมนชั่นมา2ครั้งแล้ว fight ก็คือต่อสู้ flight คือหนีใช่ไหมนั่นคือแบบสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ยุคหินมนุษย์ถ้ำมาตั้งแต่สมัยนู้นและที่เรายังแบบเดินไปในทุ่งแล้วยังต้องเจอแบบเสือเขี้ยวดาบ จะมากัดกินเราก็คือเราจะสู้หรือเราจะหนีใช่ไหมนี่ก็คือสิ่งที่เป็นการจำลองอารมณ์นั้นมาอยู่ใน horror film เหมือนกันใช่ไหมมันปลุกสัญชาตญาณดิบของคนเราขึ้นมา ใช่ และก็ทำให้เราหลั่งฮอร์โมน ใช่ค่ะเราคิดว่าสาเหตุที่มีฮอร์โมนนี้เพราะว่าเอนโดรฟินเนี่ยมันถูกแบบ compare กับมอร์ฟีนด้วยเพราะมันช่วยแบบน้ำความเจ็บปวดอะไรเงี้ยค่ะพอเราเจออะไรที่มันแบบเจ็บเราก็จะไม่เจ็บขนาดนั้นพอเราแบบร่างกายเราหลั่งสิ่งนี้ออกมาด้วยค่ะมันก็เลยทำให้เราแฮปปี้เพราะเวลาเราดูเราไม่ต้องเจ็บอะไรนี่นาแต่สารพวกนี้มันออกมาอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นคนที่ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่จะไม่ดูหนังสยองขวัญแบบนี้แต่ยังไม่เคยดูหนังสยองขวัญเรื่องไหนจบเลยเพราะว่า พอเริ่มปั๊บก็กลัวแล้วก็ไม่เอาแล้ว say no ทันที maybe you should try to stick out and wait until the end and see how you feel at the end of the movie when you have like okay I survived and I have nothing to do with the film maybe you can change your feelings and your experience ใช่ with that completion of watching the film ใช่ค่ะ and that proved my point too like เพราะว่าสำหรับหนูก็คือแบบหนึ่งในสิ่งที่ทำให้
หนังผีสนุกอะเพราะว่าพอดูเสร็จแล้วมันรู้สึกแบบว่าเป็น achievement อะค่ะมากกว่าที่จะแบบอุ๊ยดูหนังจบแล้วเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเครียดและหลอนต่อไป ซึ่งจริงๆ that could be the entertainment for a lot of people too because if something stuck in your head for like 3 to 7 days you can't help but keep bringing it back into the conversation maybe between you and people you go watch the film with or to just anybody นั่นคือเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยพอดูหนังจบแต่คนไม่จบแล้วก็ไปคุยกันต่อในเว็บไซต์ในบล็อกในอะไรต่างๆที่เขามีคนไปคุยกันน่ะคือเรารู้สึกว่าแบบเรายังต้องคุยเรื่องนี้อยู่นะเพราะมันยังไม่จบในหัวเราใช่ไหมครับแล้ว horror film มันก็จะมีเอฟเฟกต์นั้นอยู่เหมือนกันของการยังหลอนต่อไปอีกหลายวันนะครับ ใช่ค่ะ maybe it would bring about the interesting and insightful conversations right yes that's the interesting part right ยังมีเหตุผลอื่นอีกไหมที่จะสามารถ convince ให้คนที่จะไม่ดูหนังสยองขวัญให้เขาเริ่มสนใจครับ I think this one might the Okay. last one is I personally watch horror films as a distraction from daily stress distraction Yes เมื่อกี้คือเหมือนกับเป็นการแบบดูเพื่อ release อันนี้คือทำให้เรามันเบี่ยงเบนความสนใจของเรา ใช่ค่ะอย่าง จากอะไรบ้างในชีวิตของหยีเนี่ยที่เราอยากจะถูก distract ด้วยหนังสยองขวัญครับ อย่างเช่น when you feel lonely and sad just watch horror films and then you won't feel lonely anymore you'll feel like someone's in the room with you all the time Is that a good thing necessarily Yeah. well it would fix problem A but it would cause problem B I guess yeah but then it will distract you from it though you won't feel sad that anymore I won't argue Okay. It would actually distract you from being sad and lonely because you'll feel like fear is that Yes, and I love that when we're watching something stressful or something horrifying, we're more grounded to the present. oh Yes, because Okay. we're in this mode of like surviving, and so we don't have time to like think about anything else but survive. So I feel like in a philosophical level of it, it makes you think about death. Horror films make you think about why we're here and like why we have to survive. Because if you think about it, every fear that we have leads to the fear of death. We have this in common. And I feel like this is interesting to me that this kind of movies have this effect on people. ทำให้เรากลับไปสู่รากของความแบบ our existence in this on this planet like why we are here but okay no matter what reasons I don't want to die so I need to survive Yes. and that like you said keeps you grounded to Yes. like reality Yes. เพราะบางทีเรื่องที่เราเครียดหรือกังวลไปกลายเป็นเรื่องประติ๋วไปเลยนะ ถ้าสมมติเกิดเทียบกับแกจะตายไม่ตาย ถูกว่า is that what you're saying Yes, yes. I see. Okay. So it's very psychological the reason that you have for us here. Like is it the main thing that you are always looking for when you watch any films at all? Like psychological part or aspects of it? Yes, I do love movies because of this aspect, but I think like the unique thing about horror is what we were talking about. It's like it create this like questions about life and death and like questions about things that we don't have answers to, like paranormal things Right. and like dimensions that we cannot prove with science. Right. And so I feel like this is the เสน่ห์ของ horror films ค่ะ ครับวันนี้หยีก็เลยจะมาตกคนเข้าด้อมไปดู ด้อมของการชอบดูหนังสยองขวัญด้วยกันนะครับ so what was the last horror film that you watched do you remember I watch a lot of horror films and I feel like most of them are my favorite but I feel like my all-time favorite is Paranormal Activity oh you like that kind of stuff huh yes oh because and this makes me learn about myself too because I feel like
I'm scared of everything, basically. And Okay. I feel that's why I'm the kind of person who loves to be in safe places like my house or my bedroom. And so this movie triggers me real bad. Because after that movie, I feel like I panic at every little things that happen in my house. Like there could be like a tiny creak in the door and I would be like, this is it. The ghost has come for me. หรืออยู่ๆกระดาษก็ปลิวตกจากโต๊ะลงไปสู่พื้น This is it Yes, It's this is coming it. The ghost The is here. ghost It's gonna be the ghost Yeah, I was a very imaginative kid. But that wouldn't that mess you up like psychologically Well, it didn't, but I feel like there's good parts of it because Okay. I feel like after that I'm more aware of what is happening in my house. I see Like if I would be like, have I locked all the doors or like did I lock it because it's not locked? I'm starting to question like my own awareness. อ่าฮะการกลัวผีจะนำไปสู่การปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายได้ด้วย ใช่ ถ้าเกิดเราใช้มันให้ถูกต้องเนาะ Okay so let it affect you don't let it mess you up psychologically but Yeah. just use it in a very like beneficial and healthy way Yes. Now I'm curious now. What is your favorite horror film, Pibik? It's hard to say because do I love horror films? Not always, but good ones that people talk about so much. I always like go and check them out. But the one that sticks with me from a very young age until today is The Evil Dead. Have you watched that? I watched the new version. Yeah, the original version. Because if I'm not mistaken, it came out in like the 80s. Yes. Yeah, something like that. And I remember watching it with like my sister, my brother in the middle of the day, like in the living room, all bright, and it still like scares me to death. It's super scary. And I was like, I think I was 10 years old at the time. อายุ10 ขวบแล้วอะแล้วเท่าที่ผ่านมาไม่เคยเป็นคนที่หลอนกับหนังผีขนาดนั้น แต่เรื่องเนี้ยรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากเลย มันคือการที่ไปแบบเจอ cabin in the wood and you went into the underground like the underground chamber and you came across this like book like scary looking book and you just read something and it turned out to be the incantation that wakes up all the the ghosts and they kill you It's super scary, right? Yeah. Yeah, and I had found no entertainment aspect from that movie whatsoever until today. ไม่มีแง่ไหนเลยที่สนุกแบบบันเทิงอ่ะรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้เราตายได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย Well, Yeah. Have you thought about why you were scared of that movie though? I think that because it was new to me at the time, it was the brand new concept and brand new like scenario. Because prior to that, I have never watched any film in this exact setting. แบบวัยรุ่นไปเที่ยว vacation ด้วยกัน It's supposed to be fun. It's supposed to be like like great experience. แล้วก็ไปติดอยู่ในกระท่อมซึ่ง ถ้าสมมติเกิดเปลี่ยนเพลงประกอบปั๊บอะมันก็จะดูเชียรี่ได้ แต่พอเพลงประกอบผีปั๊บมันผีเลย ซึ่งโอเค มันก็จะรู้สึกว่าน่ากลัวเราไม่เคยเจออันนี้มาก่อนแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวแบบครีเอทีฟมากเลยอะ คิดได้ยังไงอะที่ไปเจอเรื่องอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็เด็ก10 ขวบที่ตอนนั้นยุคนั้นยังไม่มีการแบบGPG R rated อะไรอย่างนี้เลยครับ เด็ก10 ขวบต้องมาเจอการแบบตัดคอไส้ไหลแบบกอรี่ซูเปอร์กอรี่อ่ะคือเลือดสาดอย่างนั้นนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันฝังใจมาก but I don't think I'm scared of it anymore if I had to like rewatch it right now I think I can do it yeah See, at least you overcame it. yeah but just because I got like older Oh yeah. yeah and what about you the most like haunting movie besides like paranormal anything Besides else paranormal, I feel like every horror films are haunting to me because I'm scared of everything. right and that's a very surprising thing that you're so scared of things
and yet you still keep like watching horror films Yeah, but I feel like you have to be scared to enjoy horror films. oh exactly Yeah, or else why would you watch horror films? จริงถ้าสมมติเกิด You'd be คุณ like ไม่ my- กลัวเลยอ่ะมันก็จะไม่ Yeah. สนุก You'd be like my dad. okay laughing at everything right Yes. โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้หยีนำ5เหตุผลที่คุณอาจจะลองเอาไปพิจารณานะครับว่าถ้าเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้ว number one or you love everything else but horror films maybe it's time to ask yourself why what are you so scared of and do you want to like discover something about yourself through completing horror films maybe that's something to think about or something you can do on this coming weekend or whatever or on your next date I still recommend that Yes. that would be so much fun It can be an excuse to spend more time with your friends and family. of course แล้วก็แสดงโชว์ความบอกว่าเราจะปกป้องเธอเองแต่ปรากฏว่าเปล่านะครับ เพราะเป็นคนที่กรี๊ดตั้งแต่ต้นจนจบก็อาจจะเป็นไปได้ so thank you so much it's very entertaining Thank you. แล้วก็ได้ยินชื่อหนังหลาย ๆ เรื่องที่หยีแนะนำมา เดี๋ยวจะลองไปดูตามนะครับ ค่ะ Okay thank you so much bye bye สวัสดีค่ะ